Azul fell-ak a Dda Lwennas. Azul a Ferḥat. Ah, iga-k-id Rebbi swaswa kan. Ah, d lxir kan. Ah, tessekneḍ kan imɣi-agi amek i s-qqaren atay. Eh, waki. Waki d azegḍef, waki. Waki mumi qqaren azegḍef. Azegḍef, eh. Ah, waki. Umbeɛd netta yella f sin les qualités, eh. Wali tura, waki qqaren-as azegḍef. Waki tazegḍeft. Yes, netta akked ddkar, eh. Waki, azegḍef-agi teqqes, tak ur teqqes ara, normal, ccɣel d aḥcic kan. Mi waki teqqes, ayetma d yewɛer, wayi teqqes, ah. Iteqqes mi yesɛa nnfeɛ. Imawlan-nneɣ zik, ma nexdem akka lḥaǧa diri-tt, yesɛa nekkaten. Voilà. Ah, nekkaten iḍarren-nneɣ ɣer da kan, d acu tuqqsa-nni tesɛa nnfeɛ. Tesɛa nnfeɛ. Ah oui, tesɛa nnfeɛ, parce que imezwura-nneɣ ssnen. Akken qerḥent ay nefɛen. Ah, ta wamek, tesɛa nnfeɛ tuqqsa-nni. Nniɣ-d a Dda Lwennas, aṭas n lehlakat umi yelha waki. Aṭas n lehlakat, waki ddawin, aṭas n lehlakat, ha? Mačči ɛla sriḍ d awal. Mi nekkini bac ad wen-d-sfehmeɣ mliḥ, u lɛebd ur yeskiddib ara. Tura ddawin-is la prostate, la prostate, tban. Ddawin-is acebbub uqerruy, matalan win mumi yettenṣal uqerruy-is. Yessemɣay-d acebbub. Ad yesseww aman-nni, ad yessired aqerruy-is. Waki, ɛni, neẓra akka. Yelha i win yesfunzuren. Sɛa les vitamines, sɛa aṭas. Lehlakat, aṭas. Kecmet ar YouTube. Ḥqert YouTube, ad tafem, ah. YouTube. Xaṭer waki tura ur nessin ara, hata. Hata. La yessufuɣ nnwar-nnes, hata. Yessufuɣ, hata. Tura yiweḍ, ah. Lmeɛna tura yiweḍ, yeɛni win yebɣan ad t-yessexdem. Lawan-is, ih. Lawan, ah, lawan. Amek ad t-id-tekkseḍ a Dda Lwennas? Sefhem-aneɣ-d amek ad t-id-tekkseḍ. Ẓriɣ amek i tt-tekksen waki, ad tt-id-tekkseḍ tura, ad tt-id-tgezmeḍ. Ad tawiḍ ad yeqqar i tili. I tili. Ah, mačči iṭij, ah. Mačči iṭij. Ad yeqqar s ttawil i tili, deg umkan n tili, ad yeqqar s ttawil. Umbeɛd ad terreḍ akka, wa lbeɛḍ nnilu, culiḍ nnilu lɛali, yeɛni. Ah, ur ttaǧǧat ara kan akka di belmiqur. Awal ɛli-t mliḥ. Mi yella tura win ur nessin ara, hata. Aẓ-d mliḥ, hata. Hata. Waka d azegḍef. Aṭas imejjayen i d-imeslayen fell-as, amek i t-ssexdamen, d wacu i lfayda tesɛa. Tanemmirt. Zik s waki s wis n ddawan ddukar ɛla ta lḥebb lemluk. Iǧǧigen-aki. Neɣ ifires, neɣ tteffaḥ, aberquq. S waka ta. Bulafaɛ, kra qqaren-as bulafaɛ, kra qqaren-as adriyes. Mi d lawan-agi, mi yeǧǧuǧeg akka, ya lḥebb lemluk, ad s-d-nawi, ad s-nɛelleq akka ujdir, ata. Voilà. Iwakken ad igerrez uɛeqqa. Itemmer, itemmer ula tamaɛda aɛeqqa, ur iɣelli ara, ur yeǧǧiḥ ara. D tidet. Zik s waki s wis n ddaway. I wayeḍ-nni d acu-t? Imɣi-yaki wayeḍ, waki qqaren-as ilili. Waki d ilili. Ata. Yettwassen. Waki acu xeddmen yis? Waki mi d lawan lɛezla, akinin mi tekcem lɛezla, ad nruḥ ad nekkes icagen-agi akka. Ad ten-d-nekkes s kra n wanda yella uɛerqub. Ama d baṭaṭa, ama d ibawen, ama d timẓin, ama d lebṣel. Ad s-nessendu akka-yi aɛmud akka di tlemmast akka. Ata. Iwumi-t? Iwumi-t waki qqaren-ak i lbaraka, ttrus lbaraka. Ma ttrus lbaraka deg uɛerqub. Xaṭer ayɣer? Zik, nnan-ak tacejjurt-agi, asmi ferqen akk imɣan-agi, mkul yiwen mumi yeṣleḥ. Waki ad d-nini d ddukar, mkul yiwen acu mumi yeṣleḥ. Waki segmi rẓag, rran-t ar rrif. Rran-t ar rrif, beɛd la yettru. Iɣaḍ-it lḥal. Iɣaḍ-it lḥal, la s-ɣra ttru, la s-amek ṣafi nekk ur nfiɛeɣ ara. Ma xleqen-as-d ayen taki lbaraka, ad tawiḍ ad tessenduḍ akka deg uɛerqub, deg uɛerqub. Ṣafi, ula i lebṣel, claḍa, yelha kulci d-tenniḍ. Kullec, kullec, aɛerqub akk ad tessenduḍ yiwen ufurk akka, aɛerqub. Ttrus deg-s lbaraka. Nagi daɣen d timẓin a Dda Lwennas. Tagi d timẓin, ah, tama ssufuɣent, ata. Ata. Kul aɛerqub ad s-txedmeḍ. Tura ma yili d asuki, ma yili d asuki kan, xdem yiwen uɛmud kan di tlemmast. Sendu yiwen kan akka di tlemmast, dayen. D tidet. Bṣeḥ ma yili